Pharehaike sing momu swnamani nailainya abongha kaisa niyom momu swnamani yabo khe bumung phunukgano tabuk momu swnamani kaisa niyomni bini aro list tam tam bo singnang abo phunukgana di pharehaike sing tabuk banda kopi tukra khaijakno karikha gura khaijak hasing gura no bo sing oro rwnai moso kwthangni gura tei pejo gura tei gajor helebjak som kisa rwkha jira gura rwkha kaham khe mix khainai mix khaimani yagulo ri kwsabo kisa rwui sing kaham khe sebui bwtui khibirwnai ikomo khe bwtui khibirwkha nahari tabo abono supurwui kisa khe phrannai thok rwnai mix khainai mix khaimani pore obo swnamnani motamuti ready wngkha tabuk moida cup luklaikha piyango moida o som kisa rwkha tei thok bo kisa rwkha 1 চামচ hai mono kaham khe mix khaikha obono chwng 15 minute hai khiklai tonai galokjakno erpore tukro chikon khe je swnamnani ojon khaiui sikhagui nabainai chwng momo ni size khaiui ni konasidi tabo chwng abono pheraui swnamui mankha aboni swkang chwng ayang twitung muthungui tongrana ready khaiui yang pheraui mankha abono pheraka naidi eiko ready wngthakha obo khe chwng kaisa niyomni momo swnamung nasiknaidi teibo niyom tongo nokno bwskang rogo kaham khe phunukgani obo kaisa niyom bai shortcut niyom nokno ang phunugui tongo wngka onasidi momo swnamani style bahai khe swnam oroni bisingui chwng momo kothok kabang chai mannai obo khe chwng momo swnamjaknai karai plate o thok rwui mix khaine phunirwkha jate khamya tui khaiui khwnani 2 level khe rwkha tolao kaisa sakao kaisa tolani tui kutung tungkhai yang sakani munkha tabo chwng first step theke tolani khologui nailaigranai eiko tolani bo ekdom ready chaui se mankha nasikdi chos kisa rwi rwkha aro omo phului chai naisidi nukha khe chwng kaisa niyom.